Weh. Yeee, lu ngorok. Bangun. Lu pikir gua lagi ngedongeng lu apa? Lu peler lu ya orang ini ya. Nempel di tembok, langsung molor. Gua gulung juga lu sama tembok-temboknya. Weh. Ye. Ye, ye. Mami. Laki manja bener. Assalamualaikum. Ente mau nyantri apa liburan? Bawa kopernya banyak bener. Sekalian aja seisi bed. Serumah ente pindahin kemari. Ya salam. Alafu ya. Alafu, alafu. Aneh kelupaan bawa kuncinya. Ente tunggu sini sebentar ya. Ntar aja. Namanya siapa, Mas? Nama saya? Ya. Faang. Nama aslinya? Nama asli? Farhan Zainal Mutakin. Masya Allah. Bagus banget ya namanya. Orangnya juga bagus. Alamat tinggal dan tempat tanggal lahir? Kepo, kayak pegawai sensus. Mas, semua santri di sini itu harus didata. Santri? Siapa yang mau jadi santri atuh? Saya mau pulang ke habitat saya. Ah, ke Parurugu ini mah. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ini suara meni merdu mendayu eh. Sampai menggetarkan kalbu. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha. Arra'ahu istaghna. Inna ila rabbikar ruj'a. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda. Lanjutkan. Au amara bittaqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Katanya kekenyangan. Kok malah manjat tembok? Ini dengar suara perempuan cantik lagi ngaji, hati saya jadi senang. Kira-kira boleh nggak ya saya jadi nyoba-nyoba jadi santri dulu di sini gitu, kayak semacam bakal calon santri. Boleh, boleh. Tapi ada syaratnya. Ada syaratnya? Ah, syarat mah gampang. Syarat apapun saya lakuin. Yang penting mah jangan bayar. Bisa. Yang penting bayar dengan ikhlas. Ikhlas. Gokil orang mau kunci aja lama banget ya. Lu pakai topi. Gue lagi mikirin emak gue nih. Emak gue lagi ngapain ya? Kasian gue sama dia. Mana sendirian di rumah. Nanti kalau emak sakit atau gimana-gimana, gue kudu ngapa ya? Ye, lu ngorok. Eh bangun. Lu pikir gua lagi ngedongeng lu apa? Lu peler lu ya orangnya lu ya. Nempel di tembok, langsung molor. Gua gulung juga lu sama tembok-tembok. Woi. Ye. Ye, ye. Sohib, aduh, alafu nih aneh benar-benar minta maaf nih. Aneh kelupaan naruh kunci di mana ya? Aneh inget-inget kagak dapet juga. Jadi sementara dah ente gelaran pakai tikar dulu ya Pak De. Gokil. Emangnya nonton layar tancap gelar tikar? Udah, nih. Ongkos sewanya Homsin 50.000. Ini lagi. Emangnya kita lagi tamasya nyewain tikar? Ya kalau ente Pak De kagak mau ya kagak apa-apa. Ini tikar pribadi aneh, bukan fasilitas pesantren. Ya kalau kagak mau ya di rumput aja lega. Ini anak tajir. Gua apel banget emang manusia kayak gini. Ini di pasar banyak orang kayak gini nih. Gampang, gampang aja gampang. Lu kan banyak duit. Lu beri dia. Lu beri dia, dia bakal ngasih tahu di mana tuh kunci berada. Beneran, cobain aja. Kalau licik kayak gini, lu cobain. Beri, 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 beri. Syukron. Aduh, ente jangan menghina aneh pakai fulus dong. Emangnya aneh rumboy ketimbang nganterin ente pada ke kamar aneh dikasih tip. Itu namanya pungli. Kagak baik. Tante. Nih, buat yang lain aja deh. Iya. Ayo masuk deh. Ya, ayo. Jangan kayak terlantar ente pada sini. Kan ada kamar. Yuk. Tunggu. Gua tidur bareng mereka nih. Ah, enggak. Gua nggak bisa tidur bareng-bareng, apalagi sama orang yang kayak gini nih. Gua belum kenal. Pokoknya gua mau tidur sendiri, berapapun gua bayar. Orang kaya, mentang-mentang orang kaya sombong, sombong. Ya, nggak usah pakai muncrat kali. Hidup nggak begini banget ya. Ini orang udah belagu, sok kaya, sok banyak duit. Lu gua gulung lu bibir lu lama-lama lu. Gua gedek banget sama lu, gua gulung bibir lu. Jadi lu mau ngeroyok gua pada? Iya, kenapa lu? Hah? Gulung. Sembarangan. Udah. Lu mau ngeroyok gua pada? Udah. Di sini bukan seperti hotel. Mohon maaf dan mohon dimengerti. Semua santri di sini sama. Iya, Tidak ada betul. yang dibedakan kaya dan miskin. Gak ada Betul. perbedaan di sini. Ayo, silakan masuk ya. Foto. Bantuin tasnya. Iya, foto. Ya. Adal. Foto. Istirahat ente, capek ente. Ayo. Ini kamar antum di sini jadinya ya. Ingat tidur yang benar, disiplin, jangan semaunya ya. Ingat, bukan liburan. Udah kebagian kasur semua ini. Saya di mana ini? Itu di atas kan kosong. Sini. Iya, masa mau di bawah? Saya di bawah aja dah. Dia di sini juga? Iya, di sini. Kan bareng-bareng. Berapa tahun kagak mandi? Taat bener baunya. Antum ingat deh, kebersihan itu sebagian daripada iman. Astagfirullahalazim, ya Allah. Nah, itu tuh. Bang, gue mau nanya nih, jadinya. Iya, silakan. Gue kan suka bersihin barang orang nih. Nah, berarti gue termasuk orang-orang yang beriman nih. Itu bersihinnya beda. Itu ngembat namanya, nyolong. Yang namanya mencuri, hukumnya dipotong tangannya. Antum mau? Coy, hukum kayak begitu cuma ada di Arab. Oh. Di Indonesia kagak ada yang kayak begitu-gituan. Lu bayangin, kalau di Indonesia ada kayak gitu, koruptor semuanya buntung tangannya dipotong. Ngerti kagak lu cuy? Nah itu tuh, boro-boro buntung. Koruptor ditangkap, dipenjarain, masih bisa dadah-dadah ke kamera. Nah gua nyopet buat nolongin orang. Dijejek, dipukulin, dilempar dari angkot. Hampir gua mati nih. Udah ya, curhatnya nanti aja kalau mau regut. Kalau mau tidur terserah antum deh. Ente lagi kagak perlu ngajarin ikan berenang.